Tiga orang sekali tuh. Jaringan nih. Lagi, lagi, lagi. Press, press, press. Main. Edo dekat, bantu Kira. Edo, bantu Willy. Mundur, eh. Edo. Ih. Kayak orang ada main tinju sana. Pica. Cuma dia seng boleh tahan posisi atau kayak selunjur gitu. Lempeng. Itu orang yang paling rusak. Iya, taruh. Yo. Itu siapa tuh yang baik? Biru mundur lagi, mundur lagi. Main. Buka. Awas, awas. Apa, sayang? Cepat, cepat. Coba, Koco. Hah? Mau apa di situ? Kasih makan sama mama saja. Ih, Alah, sorry, eh. Ya, sama Duma ya. Satu. Jang dorong, jang dorong. Beta takut. Beta takut lagi. Siap. Eta. Hari ini sih sama dia betul, kita masih datang. Ada di, aduh, nonton live. Ini lumayan. Dia nonton di TikTok. Aldo. Nonton di TikTok. Nama tukang ojek. Itu. Tukang ojek. Iyo. Edo masa kalah. Saja suka buka. Mulai. Jemi. Nanti kaluar maeng jua baru sakumpul. Kaluar barmaeng di mana? Kaluar, ini ada kaluar barmaeng. Wah, sorry. Coba, coba, kasih, kasih, kasih. Kosong-kosong baru maeng sa. Edo, katong kiri blakang, Edo. Kabur! Kocong. Ini mama pung handphone di tangan nih. Ini. Halo. Siapa HP? Hei. Wah. Yo. Dorong, jangan dorong, jangan dorong. Ya, main. Masa su dua kali tu kasi kartu jua. Tenang. Turun belakang, weh! Bantu dia! Bocah. Ambil Willy. Sorong, Edo, sorong, Edo. Willy ambil kiri aja, Willy kiri. Eko, jang nonton. Erans! Erans! Dapat dia. Video tuh, video. Edo kiri, Edo. Edo, 23 nih. Edo ambil itu. Aduh. Ini sih sama ngantuk. Maksudnya itu. Bocah. Su mo lawan Marcel bagaimana? Marcel lari sa laju itu. Ayo, di mana nih? Di mana? Hei, ayo, di mana? Edo lia orang. Edo 23 tuh. Di mana? Iya, iya, begitu. Wih, wasit. Wasit tinggal. Bagus, jangan. Laju. Edo, Edo, Edo belakang, Edo, Edo belakang kosong, eh. Edo. Edo paling dulu nama. Sabar, sabar, sabar. Atur, atur, atur. Sekarang naik lagi. Turun akhirnya untuk Satu tuh ini. Sila dia saja. Masuk kiri deh. Diam dia. Yang menang dapat uang siap. Mulai. Mana ikannya? Ikan apa? Oh, ikan paus. Mana ada ikan paus begitu? Mana ikannya? Ikan apa? Oh, ikan paus. Ih, lu, Bang. Ih. Langsung. Lewat, ya. Ini, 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 ya. Dorong, dorong, Edo, dorong. Awas, eh. Kaka punya itu dong. Baribut lah. Ambil dia. Wah, Livri ketannya saki. Orang, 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 orang belakang, Edo. Edo mundur belakang, Edo. Aku Iron Man punya anak. Aku Iron Man punya anak. Aku Iron Man punya anak. Anak buah, cakep. Aku Batman juga punya anak buah, Huggy Wuggy. Aku Ultraman juga punya anak setan, Venom. Aku Captain America juga punya anak harimau, Aku T-Rex juga punya. Itu main karas sadiki. Jauh, jauh, jauh. RW 10 tuh. Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, Silva Boys 0, Merlion 0. Perhatian, panggilan kepada manajer dari VP Blessing dan VPV 777 untuk segera ke meja panitia. Ica seng dapa. Ica datang, tapi dulu antua si saki tampa tidor. Kalau ada itu harga pun. Beda 10 itu. Kalau beta ni nomor sih, betul, betul. Salah betul. Jang dorong, jang dorong. Jang dorong, jang dorong, ya. Buka. Terus, terus. Ambil dia. Dapat dia. Telepon Edo dari Yolis. Dari mana? Oh iya, sudah. Nanti jaga telepon sama beta masih, iya, beta masih di atas. Halo. Terus. Terus, masih kuasa bola, main. Jalan. Aduh. Mana siapa yang lupa yang ngantuk? Terus. Wih. Dapat dia. Tenang, tenang, tenang. Satu-satu. Ambil dia dong. Lagi ke atas, ke atas lagi. Ke atas lagi. Yang biru mundur, kasih ruang dulu, kasih ruang. Oke, baik. Ya. Kita bola, kita bola. Edo, dia padahal bingung terlalu, Edo. Angkat, Sam. Buka. Main tuh. Iya tuh. Iya. Mana? Buka. Ayo, jang kacau. Mepet dia. Edo tempel dia. Ambil lai. Itu dia tuh. Sama. Ayo, weh. Wasit. Pergantian pemain dari Da Silva Boys, masuk Epa dengan nomor punggung 18, keluar Willy dengan nomor punggung 4. Edo, belakang, Edo. Buka! Au! Begitu saja. Jalan, jalan. Jang dorong, jang dorong. Kartu wasit. Merah tuh, aduh. Kartu. Bapak, si Papel. Coba. Kita mau lawan. Angkat, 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 yang biru mundur. Biru mundur lagi, mundur, mundur lagi. Kaka pita kuatkan dulu. Ade, palang-palang sa, Ade. Dorong, Bang, dolo. Ya itu, apa dia? Merah. Sini, bagadang tangan, bagadang tangan. Keren, semua nih, selamat nih. Jaga sih. Tuh. Oke, main. Wasit tuh di sini. Mungkin banget wasit kayak. Tai aja. Cepat tenang, cepat tenang. Itu dia tuh. Ya. Coba. Itu kok pap sih. Edo siap, Edo. Ambil dia, Do. Nah, itu tuh. Bala! Aneh, nomor 23 nih dia yang paling. Nah, 23, 24 tuh. Edo, Edo, kosong. Wasit. Pergantian pemain dari Merlion, masuk Egel dengan nomor punggung 13, keluar Joy dengan nomor punggung 10. Ariel. Mantap. Sudah, Po. Wasit tapi ampat, tiga lapangan, ya. Yang di tenangan di. Ya. Ya, dua, dua, dua. Ambil Acel. Ambil dia. Jalan, jalan. Ayo. Cuma fisik susah. Mereka tahu begitu, kasih sudah gol. Dapat tidur di bawah tuh. Ya, sih ketawa apa? Angka, Sandi, angka, angka. Waktu Edo. Gol, gol, gol. Edo, satu-satu, Edo. Mantap, Edo. Ayo, Noel. Coba, bola-bola terakhir, Edo. Gol tuh. Reza tuh tapukul serat. Cemen. Papa iko, iko, iko oyang. Acel, ambil Acel. Satu-satu, eh. Kita. Basement keluar. Basement kita bayar apa bibit satu kali. Itu siapa punya tu, Acel? Itu siapa jatuh? Edo punya tu. Lon turun. Dia mari tidur sama-sama. Dia tidur bagitu. Edo, jangan kasihan. Jangan ganggu mama dulu. Ambil tiga tuh, ambil dia. Maju. 18, jauh, jauh. Masih orang ada, masih. Hidup. Bangun, eh, jang tidor. Press dia, eh, dekat dia. Aduh. Jalan. Skor di babak kedua tetap imbang dan akan dilanjutkan ke babak pertambahan waktu. Edo, coba Edo. Ih. Belakang, Edo, Edo, Edo. Ayo, satu-satu. Awas. Kanan, Edo, ambil kanan, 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 Edo, Edo, kiri. Semangat! Cobanya. Positif. Shoot! Epa, blakang, Epa. Sini. Sini aku. Maju. Bisa, bisa di kanan. Ya kira. Iyo. Dia su deng kanan ganjil. Cucu Noel. Bantu dia, bantu. Turun, eh! Kanan tu, kanan, Noel. Ambil dia, Pak. Jang lupa turun ka blakang. Turun, ai! Ambil dia, ambil dia! Blakang, eh, blakang! Jang lapas orang. Tolong turun bantu blakang. Ambil dia! Jangan dia! Kuat, ayo, kuat! Mantap, Edo! Bantu blakang, lai. Satu di gawang tu, kan maso dalam gawang. Lai, lai, lai. Gawang. Bang. Ayo, coba. Berat ini. Ikut dia dong. Ini memang paling ini. Ambil dia, Pak. Ih. Alasan tu gaya, tu gaya dari dolo. Edo, pada tinggal. Tele bola. Ambil dapa tiga tu, eh. Awas! Begitu, Gary, Bang. Skor tetap imbang 0-0 dan akan lanjutkan dengan Alvino, camat!